Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak, damnak, caan ṭha in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang u si. RVA Falam Service. A ṭongkam Ca Thianghlim in thlarau thazaang kan la tlang pei. July ni 22, tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 20, cang 1 in cang 2, 11 in 18 a si. A tawinak ka run siar ding. Nipi ni zingpit khua van hlanah Mary Magdalene cu thlan ah a va feh ih thlankhar lungpheng ṭhawn cia in a um kha a va hmu. Jesuh in, "Mary," tiah a vun ko. Jesuh in, "Ka unau pawl hnenah va sim aw. An pa a si vemi ka Pa, an Pathian a si vemi ka Pathian hnenah ka feh ding tiah va sim aw," a ti. Tuihsun hi Mithianghlim Mary Magdalene ih puai ni a si. Mithianghlim Magdalene hmin a neitu pawl hnenah Happy Feast Day, nanmai puai ni sunglawi a si, tiah cibai ka lo buk duh a si. Mithianghlim Mary Magdalene le a thosalmi Jesuh thawi an tonawknak hi kan hrangah thlarau thazaang tampi lak ding a um. Kan thului ka hrilmi cu duhdawtnak ih man pasarih a si. Duhdawtnak hin tampi rah a rah, man a nei. Mary Magdalene hnenin pasarih thazaang kan la ding ih hi hnak ih tampi tla um cu um lai ding. Duhdawtnak ih man pasarih sungah pakhatnak cu duhdawtnak cu a ral a ṭha, a ngam, thinlung thazaang thar a pe. Mary Magdalene hi khua a van hlanah khuathim lakah thlan hmun a pan ngam. Cutluk ih ralṭhatnak cu a thinlung ih Bawipa Jesuh a duhdawt tuk ruangah a ralṭha si ko, thazaang a ngah. Jesuh Khrih khal kan hrangah ziang ruangah a nunnak pe ngam tiangin, thisen luang tiangin a tuar ngam kan ti sile in duhdawt tuk ruangah si ko. Mithianghlim pawl nun kan zoh a si khale, martar ih thi pawl kan zoh khal sile, Jesuh Khrih an duhdawt ih tuk ruangah an ral a ṭha, an ṭuan ngam, thinlung thazaang an ngah. Kan Laitlang le kan Kawlram ih missionary pawl, Mirang mi pawl an rat lai khalah anmai nunnuamnak le anmah ih lennak le an fimthiamnak, cumi pawl nunnuam zet ih an um dingmi kha hi Laitlang le kan Lairawl le kan Laidan phunzakip sungah harsa zetin in ra pan. Thlarau nunnak, thlarau thazaang, zumnak thlaici an rat uh. Cucu ziang ruangah so cutluk ih harnak an tuar? Bawipa Pathian an duhdawt tuk ih ruangah, minung in duhdawt tuk ih ruangah an ral a ṭha, thazaang an ngah, an pe ngam, an ṭuan ngam. Curuangah Bawipa Pathian kan zumnak ah hin Mary bangtuk ih, Mary Magdalene vek ih kan ral a ṭhat a ṭul, kan ngam a ṭul. Ṭihphannak um lo tein, ralṭha tein thazaang thar thawn Bawipa hi naih sinsin a si. Duhdawtnak ih man a pahnihnak cu mitthli tlaknak a si. Minung pakhatkhat kan duhdawt tuk a si ahcun thinlung harnak maw, mitthli tlaknak maw, riahsiatnak kha tuar a ṭul, tuar ngam a ṭul, tuar thei a ṭul. Mary Magdalene khal le thlankua a von bih, a ṭap phah cingin ṭah a ṭul. Curuangah Pathian kan duhdawtnak khalah mitthli tla tiangin kan duhdawt ko pei uh. Minung kan duhdawtnak khalah mitthli tla tiangin kan thin a nat fualfo khal le, aw, ka duhdawt tuk sisi, zun tuar a ṭul khal le tuar ngam mai ding. Cucu duhdawtnak hi nomnak lawnglawng in pe lo ih riahsiatnak khal tuar ngam thei a ṭul. Curuangah riahsiatnak, mitthli tlaknak maw, ninghannak maw, thinlung kuainak kan tuar thei ding kha duhdawtnak in in thlenpi, duhdawtnak in tuarnak in pe a si. A pathumnak ahcun duhdawtnak cu a um men lo, a hawl, a ṭuan. Mai um men ih um ih ka lo duhdawt ti ringring hi ngah lo, leilung tlun nunnak khalah kan duhdawt a si ahcun in hmuh ban ding ti vekah maw, kan va suak vak, in theihban dingah maw aw aan kan neih? Duhdawtnak cun tuahnak, ṭuannak, hawlnak kha a rahsuah. Phaisa khal kan ṭul kan duh a si ahcun kan hawl a ṭul, kan hlawh a ṭul. Minung khal kan duhdawt a si ahcun kan pan ih kan hawl a ṭul. Curuangah Pathian kan duhdawt kan ti ih tuiṭum cu, tuini cu ka puahcah aw lo ih ka tha tho lo ih ti inn ih um men ih khawm tlolh ti vek, khawm pelh ti vek cu kan duhdawt kan ti cu kan kaa lawng si. Curuangah duhdawtnak kha cun hawl a ṭul, pan a ṭul, ṭuan a ṭul, um menmen a ngah lo ti khal hi duhdawtnak ih man a si ve. Pathian kan duhdawt a si ahcun Bawipa ih a biakinn ah siseh, nitin kan nunnak ih thlacam nun siseh, a thuthang ṭha siar siseh, a ngai lam siseh, thangṭhatnak hla sak lam khalah siseh, ṭuan rero, tuah rero, hawl rero a ṭul ih um menmen a ngah lo. Cun palinak ah cun duhdawtnak cun ruahsannak in pek. Mary Magdalene khal in a thi Jesuh tal ka tong ding a ti. Beidong ih thlan hmun pan men a si lo. Ruahsannak thawn thlan hmun a pan. Curuangah minung khal, minung le minung kan duhdawt awk tikah hi ka duhdawtmi hi a thinnuam seh, asilole ṭhangso seh, awngmin seh, hlawhtling seh, a hminthang seh, ṭha sinsin seh ti kan duhsak. Cuvek thotho in Pathian kan duhdawt khalah ruahsannak tumpi kan nei, nitin kan nun ah in kilkhawi seh, kumkhua nunnuamnak ah a phunphun in ruahsannak te a nei ringring duhdawtnak cun. Curuangah Pathian kan duhdawtnak ah seh, minung kan duhdawtnak ah seh, ruahsannak tumpi in thlenpitu hi duhdawtnak a si. Duhdawtnak tumpi neitu cun ruahsannak tumpi kan nei sinsin thei ding. Panganak ah rualpi ṭha tonnak a si duhdawtnak neitu cun. Mary Magdalene cu amah lawng a si hmang kan ti nain a duhdawtnak a tum tuk ih ruangah a dungthluntu pawl hnen khalah a va sim. Cun thlankiltu vancungmi kan ti ding, vancungmi pahnih tla a tong ngah, a thosalmi Jesuh tla a tong ngah kha rualpi tampi a tong. Duhdawtnak tumpi neitu cun rualpi tampi tonnak thluasuah a si. Cun a paruknak ah lungawinak in pek. A thimi Jesuh a hawl lai ah a thosalmi Jesuh a va tong tikah a riahsiatnak hmuahhmuah lungawinak ah a thleng aw a si. Duhdawtnak tumpi neitu cun thlarau lamah seh, leitlun kan nunnak ah seh, lungawinak, hnangamnak, ṭhatnak tampi kan co sinsin ding a si. A pasarihnak ah cun duhdawtnak cun hnaṭuan ṭha, hnaṭuan thar in pe. Jesuh Khrih a duhdawt tuk ih ruangah Mary Magdalene cun thuthang ṭha simtu si dingin Jesuh in a thlah a si. Curuangah hnaṭuan pakhatkhat ngahnak a si. Pathian kan duhdawt a si ahcun pek ding maw, ṭuan ding maw, pakhatkhat cu kan hnenah um ringring, kan tikcu caan tla si ding, kan aw aan tla si ding, kan ṭuan theinak te tla si ding, sum le pai maw, thil le ri maw, a hlu tete maw, Pathian hrang khalah pek ding pakhatkhat a um rero ko. Kan kiangkap minung hnen ih kan duhdawtnak khalah pek ding pakhatkhat kan nei rero ko. Curuangah hi duhdawtnak hin ṭhatnak tampi in thlenpi. Mary Magdalene hnen ihsin Pathian duhdawtnak siseh, dungthluntu rualpi pawl duhdawtnak siseh, a thi ciami duhdawtnak siseh, Mary Magdalene hnen ihsin zir tlang uhsi, thlun tlang uhsi. Mithianghlim Magdalena thla in camsak aw. Amen.